Hello लोगोफोर थान्दा थान्दा अखा हानानै नै जों ओंखारलायबाय बाबा नाव ब्लगाव होथारानो बाबाया दिनै माबा गरम बन्दनि सामार भेकेसननि ओमफ्राय जोङो बोसोरे फिसालाया स्कुल बन्द थाफैनायाव मोनजाफैबाय थायो मालाय सरप्राइज ना आजा दिनै जोङो थांगासिनो मनानि बार्थडे दिनै बे बार्थडे बिनि सामार भेकेसनाव ग्रोब गोलैयो नालाय आराम मोनजालांबाय थायो आरो फिसालाया मनानि बार्थडेखौ थांगासिनो खुलुमबाय लोगोफोर आंनि चेनेलाव बयखौबो बरायलायबाय आसा खालामो नोंथांमोना बयबो इसोरनि मोजाङैनो दङ आंबो दासान्दि नोंथांमोननि अननाय आरो इसोरनिनो मोजाङैनो दङ बिराद मोजां बोथोर जानानै होबाय अखा हानानै नै थांगासिनो जों नै अमा राजा बुथेखौ थिखोनांगौ ओमफ्राय बिसिखौ थिखोनांगौ थिखोनानै दा सोर सोरखौ लिंहरदों दायो नोंथांमोना देखायनोसै दे अमा राजा अमा रानि फैगौ गेन्द्रा थाबायबोगौ mau thằng cái này cả mau thằng này cái Này Mona mà sầu cây và xuất bây giờ hả bám phía cái man lấy cho nó man nằm lấy không lấy con này cả năm man lấy birthday kali dah Sophia oka nane jangan nilagasin kian tuh nangkap lagi na Mona bidanang bai bahasa se Mona bisi Mona bidanang bani besar Mona mani mama zai tai bidanang bersuk na ayo birthday kala jine ji moजां दख'ना गाननानै फैलायलायबावदों जि समायनायनो जाननो मोना आरो रायनाय गावनो जानो आंहा सोमोन्दोखौ मालिकनिसो जाबाय दा ओरै गनाया जों गाबोनो जोंहा गाबा बिदानाव फंबाय लिङो उसुबिदा जालायलांबाय मनानि बिफाया खुलुमजायो बेरगुलायबाय दाना माबाया दख'नाजों माबाजों गोसोमजों हायो मालाय लोक्षि गोनां उनायाना आरो आंनाव साखोबावदों rumah saya katanya nungla tidak kicik-kicik pribadi jam boleh kisah sebenarnya serba-serba sudah gak nilai sungguh oriba जोंनो pas nilai ken जाबाय deh ken जाबाय बोसोरसे बुरैबावबाय जाबावगोन बे मोना हान्थु खरायना ओरै जानानै थप गोलैफैदो केकआवनो जोंनिनो न'खरनि जानानै आं बिदा जानानै मनानि बिदा जानानै बयखौबो साफ्रोमखौबो आङो खनसेयैनो बरायनानै लाग्रोबाय आरो बेवहाय नोंथांमोननि बेसेन गोसा समखौहाय दोनथ'नानैहाय जोंनि बे फिसा सुखुनि समावहाय नुजाफैनायनि थाखाय नोंथांमोन बयखौबो
रोजा रोजा हामबायनाय थाबाय बे समावहाय जोङो मोनफ्रोमबो गासैबो धोरोमानो मोनसे नेम थायो दा बेनि आगोल-आगोलनो जोङो केक हायैनि आगोल-आगोलनो मोनसे जोंनि बिनानावनि लाइफनि थाखाय बिनानावनि जोंनि बिथांनि फिउचरनि थाखाय जोङो इसोरनियावहाय अबंलावरिनियावहाय जोङो आरज गाबनि Trespass against us and lead us not into temptation but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women. Trespass against us and lead us not into temptation but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. May God bless you. May God bless you. May God bless you. Happy birthday to you. Nanti thằng quay hey, chị phải bị tao ăn lên. Mà lại. Berai. Berai chứ đâu có nữa. Không, có cái đồ nào. Mana? Sona lagi. Nui, kok kamu nggak? Nah mana? Ang giba. Ruby bersandi kan? Cewek pun baca bunga ya, apa nan pun bos. Ayo, malah kita nak pergi lelai benda di sana. Bayar, bayar. Semayong, mau nani di semayong. Nana oper sih, mau nani. Kajin. Apa? Ini mau nambah? Enggak ada. Ayo, ini bayar. Ada. Kenang sih minum naik kok. Nah. Không hoạt động nữa. Ta điểm luôn chứ vậy. Đó. 시간이 얼마나 좋지야? 시간. 시간. 얘기는 맛있어. 잘하지 자. 이거 불러오는 자. Di này gak sih kan yang rồi bên deadline gak sih yang mie con ăn đâu bắt đầu xin nào bây giờ Hả? Cái thầu. kita bisa menutup kita mau kumendang kasih kan kamu susah kan sama aku ada dia itu benar kasih tahu itu keren ada yang kurang lebih parah nalai kurang kayak ustaz kan betul betul mau aku kurang ada yang kurang itu Raja sih kan itu. Wah, ini sih kak. Tidak ada boy đâu là nè. Ada rumah naik dulu mana lah. Jangan ini tuh coba aku lagi mau foto saya. Cuma nasi. Dari di 1, 2, 3, go. बिदि बार्थडे पार्टि जाबाय थानो ना बेरे बेरेनि पार्टि जाहोनो लायदा जोंखौ सिदिनि हाथाय उननानै थाबाय थानोसै जोङो
Medion. Kemana mana sih nah? Neng mana ibu neng na, kalprena. Di pala nih ayo, mi sih palta, bukan apa? Hijau mau jangan aku jaga, rumah. Nanti deh, apa pak? Tadi, bapak, kami bisa lihat jalan. Tadi apa? Ayo cah, jalan lagi sawan. Kamu kita mau bayang tak lagi je. Repot. Siapa kamu? Ada. Try. Itu